totu sos chi nos sun abbaidende in custu momentu in su video. Sighimus s'apuntamentu culturale ideadu dae s'Associatzione Culturale Alas in Bolu chi at s'iscopu de valorizare sos personàgios de Ossi chi viventes e puru de sos chi a dolu mannu non che sun pius cun nois chi però an lassadu unu segnu meda importante pro sa limba e pro sa cultura ossesa. E semus inoghe, semus bennidos a posta a Tàtari pro connòschere pius a fundu sa su poete Juanne Pinna, mancadu s'annu s'annu millenoighentonorantunu, in una digrascia, lassende sos familiares e e sa comunidade de Ossi in su scunfortu pius triste e mannu. E fui nende pro connòschere pius a fundu a a tiu Juanne Pinna semus bennidos a Tàtari a faeddare cun sa muzere Carina Ventura, tia Carina Ventura. E intantu la saludamus. Grazie. Buonasera tia Carina. Buonasera. E bos cheria preguntare de cale annu fut maridu 'ostru? Cale annu? Su vinti baranta cantu? Su millenoighentotrintachimbe fut nàschidu tiu Juanne Pinna e sos genitores bos los ammentades? Eh, sos annos. No, su babbu e sa mama. Ite si naraian? Antonio Maria Idile. Antonio Maria Idile. E Pedru Pinna. Pedru Pinna fiat Usini sa Imisi. E sas iscolas las at fatas totu in Ossi? Si, tantas bortas. Andaiat a iscola a note meda. In che ite annu bos sezis cojuada poi tia Carina? Bos l'ammentades? Settantaduos, settantaduos. Settantaduos, settantaduos. E aiat sempre sa passione de sa poesia, l'azis connoschidu chi aiat già sa passione de sa poesia? Si, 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 si. Sempre. Sempre Guardaiat sempre in totu sa in totu sos arrejonamentos, perché issa faghiat totu sos limbazos, totu sos arrejonamentos de sa sa bidda de vicinu e bi nd'aiat meda chi naraian, ma baida su Giuanne Pinna nachi custa custas peraulas diffiziles chi ponet nachi troppu diffizile nachi. Peraulas antigas sardas. Però e peraulas antigas sardas E bellas, bellas. E ma partecipaiat a concorsos de poesia maridu 'ostru puru? A custos concorsos chi organizan sos comunes como, chi chi E si fiat e si fiat su si in sa radio si fiat tantas bortas. Si, tiu Juanne In Ossi est pagu connoschidu maridu 'ostru, però oltre a essere unu bravu poete, tiu Juanne Pinna est bistadu puru unu unu chi tribagliaiat. Ca fut retiradu meda in campagna, primu fut in Santu Martinu. A tribagliare in Santu Martinu. Primu fut in Portu Turre, dae Portu Turre da poi l'at si ch'est andadu a Santu Martinu, bennit a Santu Martinu. Dae inie l'ant cantu lis piaghet in provincia Chi fut gai laboriosu e gai presentaiat bene, l'an l'an in provincia fut. In provincia fut? Tando mortu fut in provincia. Su seighi de austu de su norantunu. E fui nende Non bos l'ammentades si at partecipadu a concorsos, si at binchidu carchi premiu? Eh meda, mi, inue ch'est su prendo come fatzu. E da poi magari cando finimus s'intervista nos la faghides bidere gai los fotografamus. Quindi già nd'at binchidu de de merito no? At binchidu in in Usi, in su Lumedu. Su Lumedu at binchidu. Su ca at presentadu Lucia sempre però, ca poita issu fut già mortu. Invece sa vivende che poita sa fiza Lucia est avvicinendesi pius de una 'orta e e narat sa poesia de Giuanne. Si las apo lìgias, sun totu imprentadas a sa a sa vida de tando inoghe, sun meda bellas sun sa poesia. Quindi carchi già at binchidu puru carchi cosa e poi e poi est intradu in sa radio. Ite radio fut, bos l'ammentades? Sa radio ue fut? E sa radio chi presentaiat, Radio Holiday o Radio Venere? Si, Radio Holiday. Radio Venere? Holiday. Holiday. Chi che l'aiat postu igue, tiu. Issu non che l'at postu. Issu si che postu. Tiu Santine quasi quasi. Oh, Santine. No, che l'at fatu connoscere a. Frantziscu Dettori. Frantziscu Dettori. A Frantziscu Dettori. E daghi l'at bidu chi l'at intesu arrejonende. Poita babbu puru andaiat sempre a cantare a cussa radio de Frantziscu Dettori. Chi l'at intesu arrejonende nachi in sa radio ti cherzo. Sa radio ti cherzo e l'at postu in sa radio. E b'andaiat donzi però chi 'eniat male ca poita tribagliaiat in campagna meda. E cando b'andaiat sa radio cando andaiat a fine chida, una 'orta sa chida b'andaiat. Una 'orta sa chida, ma chi fut sa gioja mi paret chi fut. Sa gioja? Sa gioja mi paret chi como non ndi a notte. Sa notte. Daghi recuiat dae campagna. E pubblicaiat poesias, cantos, ballos sardos, unu programma radio radiofonicu chi andaiat meda, in cussos annos andaiat meda de moda, babbu b'andaiat sempre a custos programmas. Bi nd'andaiat meda, dae Usini, dae Uti, dae Itiri, dae aiat sos amigos. De ogni logu. Aiat sos amigos, non si narat, sos amigos E bende su liberu inoghe Lucia custa cando faghimus carchi serada in Ossi la legget sa poesia de e apo 'idu chi nd'at fatu nd'at iscritu meda dedicada puru a Ossi. E cantu nd'amus furriadu. Cantu nd'amus furriadu de custa poesia. E non si che furriat sa poesia, comente mai ch'azis furriadu? E apo nau giamus su liberu. Giamus su liberu apo nadu. Ah, sas originales ch'azis furriadu. Cando su liberu già finidu est finidu. Apo fatu una a Nieddu, si naraiat Nieddu. Alfredo. Alfredo Nieddu. Alfredo Nieddu. Una tiu Antoni Antoni. Ah, non nd'azis fatu meda de copia. Eh, chi battor una frade mio. Ma familiare, familiare connoschende. Familiare. Mi m'at sorpresu meda cando cando est mortu l'an dedicadu meda poesias a maridu 'ostru. Meda poetes de tota canta sa Sardigna. E m'at sorpresu chi oi cumparet fiza 'ostra, bos lu ringratziare chi lu azis postu totu in custu in custu in custu librigheddu. Amus fatu su liberu. Chi deo apo lìgiu che puru babbu, de Ossi, bi sunt totu sos poetes de Ossi praticamente a tiu Juanne Pinna l'an fatu sa sa poesia po sa tragica morte de tiu Juanne. E quindi inoghe ch'at barantaduos. Bella sa dedica puru sa prima pagina est bella meda Comente s'est fatu connòschere issu eh. No, m'at sorpresu meda ca poite fut un'omine meda meda bene chèfidu, ca poite a ti dedicare totu cantu custa poesia de poeta de tota sa Sardigna evidentemente fut un'omine Meda, meda, meda. meda connòschidu chi si faghiat rispetare. Infati bi tenimus meda a lu fagher connòschere puru cust'omine, puru ca poite in Ossi no est ammentadu a dovere, Faghide segundu bene, a mie. faghide bene. Comente totu sos poetes minores, no, de babbu matessi, no est chi siat ammentadu, si no l'ammento deo. E quindi che. Ca poi b'est anche unu pagu 'e gelosia puru e si est fasciadu totu, moltissimu mortu totu. E benimus a sa die propriu tragica, fut in istiu, in austu. Sa die chi est mortu fut reconta a meigare sas binzas. Tres binzas aimis. Tres binzas aimis. E at meigadu, at meigadu, s'est pigadu, s'est echadu sa una, sa una carchi cosa, deo apo aia afidadu degheot'annos. Degheot'annos era? Degheot'annos aimis afidadu. No apo no m'at apidu mai chena aparitzare. Aparitzadu su segundu prontu e totu su chi cheriat. Bi cheriat su sa pasta su primu, ca bi teniat a mandigare sos macarrones. E tando daghi recuidu s'at fatu su bagnu, nachi prontu est a mandigare, no, cheria portare sa pasta su già camino. E tando nachi como ando, nachi a garage a Ojos. Su dimoniu. E abbaido cussu motorinu nachi si si bi resesso nachi a fagher su su chi devo fagher, po no andare a giare a su a Fabro a giare isettende a cando aberian e a ddas fagher sa cosa chi devia fagher, poi mi la fatto deo nachi la fino. L'at fata issa, la cheriat fagher issa. E invece fut mortu. Oh, l'azis àpidu. Mortu, mortu, mortu. Apo nadu Luci, ma apo giamadu a babbu tou dae su Boggiolu e no m'at rispostu, apo nadu abbaida si o beni a inoghe a fagher su chi so fatende deo, no no dai ando deo, già ando deo. Dai est andada pius male, est intrada pianghende a boghes, ma mama babbu est mortu. Ah l'at apidu issa. Deo alzati apo nadu, non podet esser, sigomente aiat apidu un'incidente Santu Martine E fut diventadu quasi quasi pesante de orijas e de intendimentu e tando deo l'apo e dae tando daghi mi so falat deo in carrera bi fut Pietro Serra e ateros tres o bator, apo nadu beh beh bene apo nadu Chi a Giuanne a domo a ojos non lu toccare nachi, e poite, fatimindelu apo nadu, fatimindelu immediatamente apo nadu, non cherzo chi lu tocchedas a lu giugher a logu, e poite apo nadu, non at mortu nisciunu, e custu apo si fut incarrigadu elettricu, deo so andada deretta a li 'occhire su Su contadore. Su contadore. E aiat chimbantases annos. Eh, no apo fatu in tempus però, no apo fatu in tempus. Eh, e at lassadu unu bòidu mannu, siat a livellu de famiglia e puru e puru a livellu culturale at lassadu unu, a leggere totu custa poesia. Indimenticabile, indimenticabile. A leggere totu sa poesia de su chi lu connoschiat fut bene istimadu e bene chèrfidu dae totu. Indimenticabile Giuanne Pinna. E como nois amus a fagher de totu umpare a fiza 'ostra Lucia de lu de l'ammentare su prus possibile sa sa memoria sua e ammentende sa memoria sua giughimus giughimus a denanti puru sa sa passione sua chi aiat de sa poesia e de sa limba sarda. E in custu liberu che sun totu sos sa dedica chi an fatu barantaduos poetes de de Sardigna a sa a sa morte de de Giuanne Pinna. E una de custas est puru sa 'e babbu Salà Piemonte chi como ando a bos leggere. E s'intitolat Sa dispidida 'e Juanne. Giuanne su mamentu fut fatale, forsi sa morte tenisti presente, e ti ch'at giutu repentinamente senza ti fagher pensare a male. S'iscuja 'e tratare sa currente pro pro te est bistada cundanna mortale, già chi nisciunu b'aiat presente a nde leare sa lughe centrale. Che ses andadu cun fortza e cun briu comente lu faghisti in su passadu e in pag'ora as dadu s'adiu una morte ligada a su misteru ca ancora caldu s'ammentu est restadu e a mie non paret mancu 'eru. Meda mi passat in su pensamentu de Juanne sa sua dispidida forsi fut arrivadu su mamentu 'e ponner fine a sa terrena vida e fut sa data 'e torrare iscadida e si l'at giutu senza avvertimentu Siat s'anima sua istabilida in chelu e in d'un'eternu godimentu, in su tronu celeste notte e die a fiancu a Gesùs apat sa sorte de nos poder ghiare dae inie ca chito tardu devimus andare, nisciunu mai pensat a sa morte ma arrivit sempre chena la pensare. De Monti Serapio. Ma bella bella. Bene io naro de la finire finiamo qua. Sì sì cosa ancora ischit. E saludamus e ringratziamus a tia Carina Ventura e a Lucia Pinna e damus s'apuntamentu a un'atera 'orta a a faeddare cun un'ateru personaggiu de Ossi. Gratzias a totu. E comente aimis annuntziadu derisero chi chi 'eniat a nos lègere carchi poesia e tzertu òpera sua fut Giuanne Pinna de Ossi. Comente ischides Giuanne Pinna so deo, bisonzu de mi presentare no bi nd'at e comente 'idides cando custa emittente Chi custa emittente est Radio Olidei, totu ischides chi so de Ossi. Apo comente edade chimbantabator annos e so cojuadu e dae su matrimoniu amus una fiza. De professione apo fatu sempre su trabagliadore, guasi de ogni genere, campagna, operaju e como ancora un'ateru, chi fossi in vida mia est su mezus chi mai epa impreadu. Iscrio calchi poesia e de sa poesia so amigu meda e da sa cale istasero nde leggio calcuna de sas tantas chi apo elencadu. Sa prima chi bos leggio la regalo a totu sos iscurtadores chi sighin custa Radio Olidei e lis dia dever fagher unu regalu mannu puru, poite si tratat de una poesia chi est bistada iscrita ocannu in su periodu de Pasca e dadu chi fumus in su periodu de Pasca apo propriamente cheffidu iscrier custa poesia e como bos nde naro su resultadu chi s'intitulat Pasca de abrile millenoighentosotantanoe. Sonat a bolu in su campanile campanas totu a festa e allegria ca est torradu a bida su Messia in sa luna piena de abrile. Sa campagna est tota fiorida est de 'irdes fiores vellutada sa terra de colores aundrada a sos mortales mustrat noa vida. Est beranu. Est totu in armonia, ogni puzone si faghet su nidu, da sa buada nde torrat ischidu sa chi s'est assonnada in s'iscuria. E torret a belare su masone a sa die calente soliana e si torret a aberrer sa ventana a s'aera de sa bella istajone. Tue Pasca, presenta su cunfrontu a sa luna piena de 'eranu, ca sa festa de ogni cristianu est de 'ider a nou unu tramontu. Comente Cristos dae morte a bida est torradu in custa Pasca Santa, gai s'umanidade tota canta risurgat tota in custa Santa Chida. E torren a cantare innos de gloria sa zente de continu in cundierra, bincat sa paghe e no esistat gherra, ognunu alzet bandera 'e vittoria. Su turmentadu Mediu Oriente inue est nadu Cristos su Messia, torret sa bona, sa bella armonia e bi regnet sa paghe risplendente. Semenat anneu E terrore sos chi non cheren paghe in custu mundu, piantada che l'ana troppu a fundu e isterrida brancas cun umore. Triunfet chie est d'ater'ardore, a su bonu operare den inzegnu e s'at a balanzare unu regnu cun s'iscetru de paghe e de amore. Chi riat poi Pasca ogni lara in custu martu de s'ottantanoe, leamus ogni male in die oe e che lu sutterramus in sa bara. Su malaidu sesset su sufrire e ogni limba mala s'istet muda e su semene malu de unu Giuda non sigat in sa terra a brionire. S'àtera chi sigo a bos lègere s'intìtulat Deo condutore de Ràdiu Olidei. A condùere sa Ràdiu Olidei mi so postu su chimbe 'e Sant'Andria, ma custu bo lu naro a beru mia chi in prima a sa digiuna bi pensei. A prima 'e totu s'incumbeniente fora de un'oràriu normale, duas boltas sa chida puntuale tevo èssere inoghe presente po fagher sa serada 'e poesia chi 'enzo e la vigilo costante, però sun ottomiza chi distante che so atesu dae sa 'idda mia. Ma po difender custa limba sarda abbandono sa prole intro su nidu, puru cunvintu chi pustis finidu mi tocat rientrare a ora tarda. Ma unu grande amigu chi cortesu in custu campu mi servit de ghia, ringrazio 'e sa bella cumpagnia chi prestende mi est Giacomo Resu. Semus ambos gioghende in custa bantziga Mai prontos a dare, ma retzire, e cun megus est pronta a si partire sa parte dulche cun sa parte rantziga. Leadu apo s'impignu a Leadu apo s'impignu e lu mantenzo fin'a nde 'idere su fundu 'iu. Si poi est totu buccia chena criu, po no esser delusu mi prevenzo. E m'iscujo cun ogni iscultadore si perfettu non so in custa radio, ma si po casu calchi 'olta iscradio penso chi no bos fatta malumore. A conduer bi cheret pratighesa, non bi cheret sa forma 'e dilettante, ma s'ogni iscultadore m'est costante si superat ogni si superat ogni mala intesa. Si mi leo s'azzardu in in sarda rima iscrier calchi versu mesu a fura, poeta no m'at fattu sa natura, No apo tentu ne truncu ne chima. Custos versos los mando cun amore a totu sos amigos ch'apo afetu. Iscujademi si non so perfetu, ca poeta non so, ne condutore. Cun custa una forte istrinta 'e manu imbio a dogni amigu e no amigu, augurende cun salude trigu e bene cantu b'at in s'oceanu. Custa, su tìtulu. Po nàrrere sa veridade a chie puru la cherzo dedicare, praticamente su tìtulu narat puru sa dedica. Custa s'intìtulat Chie so deo Juanne Pinna. Po chie ancora no at bidu a mie nde li dimustro sa fotografia, de me nde fatto sa biografia data 'e naschida, mese, annu e die. Giuanne de lumen m'an giamadu, de 'ennarzu naschidu die noe, fut s'annu trintachimbe, annu eroe ca s'annu de s'imperu fut giamadu. Sun duamiza e setighentas chidas chi fin'a como las apo contadas, in parte puru bene mesuradas, puru in parte cun dèvidas medidas. Unu e sessantases de altesa e de discreta una corporatura, ne rassu e ne lanzu de figura, de coloridu giaru apo sa tesa. Oji celeste cun alta sa fronte, colore 'e pilos so castanzu giaru. Unu neu in sa fronte apo che faru, sos chizos tundos che arcada 'e ponte. Su nare cun sa 'ucca regulare, sas dentes pagu tessidas in bucca, no apo che a prima sa pilucca ca su tempus m'at devidu giambare. Cun custu narrer de sintzeridade a chie no connoschet s'individuu, cun custa pinna mi so atrividu a mi fagher sa carta 'e identidade. No apo bella sa fisonomia, ne aparento una figura bella, chie contat però est sa pagella, pulida e netta che giuta a porfia. A su trabagliu apo postu amore, chena aer cunfrontu o paragone, odiadu apo sempre su mandrone ch'at isfruttadu s'anzenu suore. Ringratzio de Deus sa guida chi fin'a como m'at dadu sovente, si torraia a nascher noamente no aia giambadu forma 'e vida. S'aer apidu in manu su pinzellu e de m'essere fattu a manu mia, seguru e tzertu narrer lu podia de m'esser fattu meda pius bellu. Si sa manu no est istada esatta, custa chi nada est sa biografia, si apo tentu paga fantasia leadela comente l'apo fatta. S'atra chi como bos leggio est una dedica chi fatto custa puru, poite a chie la dedico m'est troppu cara e praticamente la dedico tota canta a fiza mia Lughia, infatti s'intitulat A fiza mia Lughia. Cando a su mundu as fattu s'apparida de lampadas su treighi sa die a sas battor e mesa de merie t'at atoppadu sa prima lughida. Sa lughe de su sole a prima alveschere De s'innotzente illumina sa fronte, isse falat cudd'ala de su monte augurende a tie bonu creschere. E creschida ti ses a pagu pagu cun de mama e babbu sa guida, passadu ch'as sa tenera vida chena dare a nois un'istragu. Dormisti tranquilla che sienda, cun serenu reposu in sa ninnia, e deo dulche cun s'ojada mia t'auguraia sa bona incumenda. E de t'incumendare a bona ura paret m'apat intesu su Segnore. Tramandadu mi l'at cun premore, s'invocare m'at Deus cun premura. Frecuente s'iscola elementare, unu lustru unu lustru pretzisu ses istada, chena fàghere mai una firmada, in s'istùdiu tou a bon'andare. Gai as sas mèdias cumpridu, cun d'unu triu 'e annos in favore, a s'istùdiu postu l'as amore, otenzende su ch'as meressidu. Ma como, a seigh'annos pius madura, iscritta a sa segunda a sa segunda magistrale, deves dare de briu unu signale po aere cumpleta una cultura. E deo in su chi poto una manu o duas in sa vida t'apo a dare, continu, chena mai m'istraccare, si mi durat su briu e resto sanu. E gai apo a bider coronadu in vida In vida mia custu sonnu meu e t'apo a dare totu in ingrangeu fin'a s'ultimu ranu incunzadu. Si des andare a s'universidade, de leare su laru faghes prou, tes 'idere tando a babbu tou in d'unu mare de felitzidade. Si 'olare che des dae su nidu che abila distesa a tota fua, tando des a pagare a mama tua matanas e dolores ch'at sufridu. Como est su tempus bellu, bae e bola, po ch'in pigada siat su 'olare, ma si tenes coraggiu 'e l'afrontare s'isparghene sas alas a sa sola. A tie ti fiorin sos annos, in custa vida ses unu colosso, sende ch'eo camino a punta in giosso che sauru pesante a giampos mannos. Custa est un'àtera dèdica chi devo fàghere a un'àtera persona carissima, e pretzisamente a muzere mia. E sa poesia s'intìtulat A muzere mia Carina. A muzere mia si narat Caderina, ma in Ossesu la giamamus Carina. Su tempus giughet alas de astore chi 'olat furiosu contr'a bentu e traessare det in su mamentu ogni trattu cun impetu e furore. E po nois su tempus at boladu ne troppu calmu e mancu furiosu, ne troppu lughe ne in totu umbrosu in parte 'ene l'amus mesuradu. Sunu deghesett'annos a s'istiu de cabidanni deghe cussa die chi tue as regaladu e dadu a mie sa santa fide cun fortza e cun briu e deo t'apo postu in s'anulare un'aneddu doradu 'e fide vera cun d'una gemma de colore aera e unu coro fattu po ti amare. Dae su die su gentile amore est comente in beranu in prim'abrile e cun suave profumu gentile est nadu delicadu unu fiore. Su fiore ch'est nadu in sinu tou est fruttu d'un'amore santu e puru, po chi non potat un'amore impuru dare unu fruttu innidu che ou. Deo totu a tie ap'intregadu, anima, coro, briu cun carena, e si mi restat de fortza un'apena totu a tie det esser cunsignadu. Si a pitzinnu torrare podia, pienu de salude, forte e sanu, tue fozida che rosa in beranu ti nd'aia coglidu a manu mia, cussu bellu fiore vellutadu su pius fioridu in su giardinu, nde l'aia regoltu e postu in sinu e amàrelu comente l'ap'amadu. Deo ogni momentu de sa die a tie mando afetu e calore, poite in s'amare e in s'amore niunu t'at amadu che a mie.